Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Bapak Kepala SMA Negeri 1 Serang Baru, Bapak Dr. Andes Wono MSI, Bapak dan Ibu Guru saya hormati. Tak lupa juga siswa dan siswi SMA Negeri 1 Serang Baru, para peserta latihan dasar kepemimpinan siswa tahun 2021 yang saya banggakan. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita beribu-ribu nikmat, terutama nikmat sehat, sehingga kita pada hari ini masih dapat bertemu, bertatap muka, dan dapat menuntut ilmu seperti biasanya. Dan mudah-mudahan pandemi kita segera berakhir di Indonesia ini sehingga kita dapat beraktivitas secara normal kembali. Tak lupa pula sholawat dan salam marilah kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW beserta para keluarga, sahabat, dan kita sebagai umatnya hingga akhir zaman. Baik anak-anakku sekalian, izinkan saya perkenalkan diri. Nama Bapak Ahmad Habibi yang pada kesempatan kali ini diberikan amanah oleh panitia LDKS 2021 memberikan materi dengan judul atau tema yaitu teknik persidangan. Materi ini sendiri disampaikan dalam LDKS 2021 khusus untuk siswa SMA Negeri 1 Serang Baru yang telah terpilih mengikuti kegiatan pada LDKS ini. Di dalam materi ini yang pertama yang harus Bapak sampaikan adalah bahwa sidang atau persidangan adalah salah satu kelengkapan organisasi yang mutlak yang harus dimiliki oleh setiap organisasi dimanapun dan apapun organisasinya, karena di tangan persidangan inilah arah dan tujuan organisasi tersebut ditentukan. Melalui sidang pula lah baik buruknya sebuah laju organisasi dapat dievaluasi, sehingga lazimnya bagi sebuah organisasi sidang memiliki kekuatan hukum tertinggi dibandingkan dengan kelengkapan organisasi yang lainnya. Yang akan dilanjutkan nanti setelah ini akan ada tayangan untuk simulasi daripada teknik persidangan. Simulasi ketuk palu, 1 kali ketukan.
Simulasi ketuk palu, 2 kali ketukan. Simulasi ketuk palu, 3 kali ketukan. Istilah-istilah dan simulasi dalam persidangan. Interupsi adalah suatu bentuk celaan atau memotong pembicaraan dalam sidang, karena adanya masukan yang perlu diperhatikan untuk pelaksanaan sidang tersebut.
No one can succeed without problems. We have to solve those problems. Begin with questions. Do not expect you can be heard of if you were never listening to. Demikian, mohon maaf apabila masih banyak kekurangan dalam penyampaian. Mudah-mudahan dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Dan diakhiri dengan ucapan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.